Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Nabiyyina Muhammad bin Abdullah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa alaina ma'ahum fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi, waftah alaina bi ma'rifatil ilmi, wa zayyin wa ahsin akhlaqana bil hilmi. Allahumma ij'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr, illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dinu an-nasihah." Qulna, "Liman ya Rasulullah?" Qala sallallahu alaihi wasallam, "Lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim." Aw kama qal, sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Yang dewek kita hormati dan sama-sama kita ta'zimi, kita muliakan, yakni Sanada Al-Mukarram Tuan Guru Haji Irham Fahmi, hafizahullah wa ra'ah. Mudah-mudahan Allah selalu memelihara, menjaga beliau. Matta'anallahu bituli hayatihi wa nafa'anallahu bi'ulumihi wa ulumi masyayikhina fid daraini, amin. Mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya dalam ketaatan. Mudah-mudahan umur beliau bisa membawa keberkahan, bisa membawa manfaat, lebih-lebih ilmu beliau dan ilmu guru-guru beliau sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermanfaat untuk kehidupan dunia sampai kehidupan akhirat tiang pelungguh sami. Hadirin dane-dane, para penglingsir, para kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, nini mami, sanak bije, bije sanak, wayah anom, hadirin, hadirat, shaimin, shaimat, yang mudah-mudahan tiang pelungguh sami di 10 awal niki pulih tejanin rahmat Deside Allah. Maka sai-sai saq bertahan sampai 10 jaq insyaallah pulih. Sai saq bertahan sampai 20 saq lanjut, insyaallah pulih ampunan Deside Allah. Sai saq tahan sampai terakhir, maka pulih kebebasan isiq api neraka. Laguq taoq salaq, lamun kebalik. Napi basen Ibnu Hajar niki mengingatkan tiang pelungguh, "Inna tamanniya zawali Ramadan." Sesungguhnya pengharapan seseorang, berharapnya seseorang adin saq becat lalo bulan Ramadan minal kabair, termasuk daripada dosa beliau. Araq angen-angen mina, pira lalo Ramadan niki, lelah ngaji bilang jelo, puase, ndeqman terawih, ndeqman terus. Maka basen ulama niki mengingatkan tiang pelungguh, "Inna tamanniya zawali Ramadan minal kabair." Niki yang mengucapkan niki Ibnu Hajar Al-Asqalani, Syekhul Islam, orang yang sudah menghafal ratusan ribu hadis, orang yang murid-muridnya niki luar biasa. Syekh Zakaria Al-Ansari, terus murid-muridnya, termasuk Imam Suyuti, nenten murid, laguq terus generasi di bawah. Si luar biasa antara Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ie base beliau mengingatkan tiang pelungguh, sai-sai saq berharap Ramadan becat lalo bedose beleq. Kembeq base ulama, kenapa beliau sampai mengucapkan maraq meniki? Karena Ramadan niki pemberian Allah, anugerah Allah, Berarti sai saq tolaq anugerah Allah jaq kurang solah, kurang bagus. Ramadan niki berisi kebaikan-kebaikan. Maka sai saq berarti pelungguh sami lamun ndeqman tao pesolah diriq bulan Ramadan, berarti pelungguh sami niki menghina yang dimuliakan oleh Allah. Maka bahasa ulama, Ramadan niki kattabibil mukhassisah atau kattabibil mukhassasah. Arti Ramadan niki maraq dokter spesialis. Wikan aran dokter spesialis, nah. Spesialis telinga khusus, telinga doang. Spesialis penenteng, penenteng doang. Pokok napi pun penyakit mata penenteng niki wikan. Napi penyakit kentok, lamun dokter umum beda. Dokter umum niki jaq rumah sakit umum taq. Tapi dokter spesialis niki lebih mahal. Dokter spesialis saraf, spesialis ati, spesialis. Maka Ramadan niki spesialis sembuhan manusia dari penyakit-penyakit ati. Laguq lamun bulan Ramadan nenten bau sehat, nenten bau solah, berarti manusia sudah terlalu parah penyakit. Adi lamun sekelas Ramadan nenten bau rubah pelungguh, Ramadan yang begitu mulia tapi tidak mampu merubah manusia, berarti manusia niki sudah terlalu parah penyakit. Aran wahir lamun ahli dokter, udah angkat tangan, kami sudah berusaha semaksimal mungkin, mati. Artinya lamun Ramadan ndeq bau pesolah manusia, maka Ramadan niki luar biasa, macam terketawaran. Aran wahir maraq pelungguh sami beroat juk dokter, ticanin oat niki, oat niki, oat, laguq ndeq gawe, ndeq karye, jaq ndeq sehat-sehat. Laguq Ramadan niki ditawarkan oleh Allah niki obatnya, niki obatnya, niki obatnya. Termasuk yang luar biasa niki bahasan faidah niki seorang ulama sebelum masuk ke pembahasan. Nanti ada faidah-faidah yang belum sami dapatkan. Niki ada kitab namanya Maqasidus Shaum. Niki maksud tujuan daripada puasa, faidah-faidah puasa. Niki karangan Izzuddin Ibnu Abdussalam. Izzuddin Ibnu Abdussalam niki dikenal dengan Sultanul Ulama, raja si para ulama di waktu zamannya. Lamun Sultanul Aulia, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Sultanul Anbiya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raja si para nabi, Sultanul Malaikah, Sayyidina Jibril alaihissalam, dan seterusnya. Maka masing-masing beduwe raja. Maka Izzuddin Ibn Abdussalam niki rajanya para ulama, saking pintarnya, saking cerdasnya. Maka napi bahasa beliau termasuk faidah puasa niki adalah taufirut ta'at. Aden manusia niki romboq ruen ibadah. Taksirus sadaqat, pepeno mulai sedekah berbagi. Kenapa? Napi bahasa? Karena Ramadan niki punya faedah untuk mengobati penyakit psikologis, penyakit ati manusia saq napi mungkin di bulan Ramadan kurang tan apa ibadah taat. Di kurang bulan, selain bulan Ramadan kurang tan berbagi. Nah, Ramadan niki mengajarkan pelungguh dari sisi spesialis niki, spesialis penyakit psikologi ya niki. Ati napi aran psikologi niki dengan saq kurang tan idap kangen solah dengan mangkin Ramadan yang idap. Napi bahasa beliau misalnya taksirus sadaqat, orang bulan puasa niki lebih-lebih Ramadan akan mengajarkan orang untuk memperbanyak sedekah. Kenapa bahasa? Fali'annahu, maka karena orang yang berpuasa niki mun idap, mun rasaq berembe idap dengan susah lapah ndeq ma. Oh, ternyata baru 12 jam, 13 jam doang, iya, idap ternyata dengan lapah. Oh, lemaq lamun keengat dengan lapah jaq ye bagi itu. Coba lamun ndeq tuah lapah, ndeq tuah idap dengan lapah. Sampai-sampai niki bahasa dalam riwayat Nabi Sulaiman dan Nabi Yusuf alaihissalam niki ndeq yaq medaran bejulu sampai muta'alliqina bihima, orang-orang yang berada di bawah tanggungannya. Ai misal pembantu di istana, kemudian prajurit atau orang-orang yang berada di sekitaran beliau. Beliau niki Nabi Sulaiman, Nabi Yusuf ndeq yaq medaran bejulu. Teketuan, wa su'ila an dzalika, kembeq ndeq medaran side bejulu kan jari raje. Saq aran raje, saq aran niki kan bejulu besatu. Mun tuan guru julu satu apa ndeq? Julu, padahal seharusnya murian mule. Maka niki contoh yang luar biasa. Teketuan kembeq pelungguh jaq muri-muri tao medaran. Bahasa beliau, adeq saq masih tetep merase lapah. Karena lamun manusie wah besuh lupah isiq dengan saq lapah. Maka toat rase idap, niki idap saq kurang pekat terhadap dengan uye aran idap. Berarti lamun dengan saq lapah ruen, kaye keruan-keruan, berbeng. Maka tumbuhlah kesadaran untuk berbagi. Nah, pindah bahasa beliau, wa tawfirut ta'at. Bulan puasa niki juga menjadi obat adeq saq romboq ruen ketaatan. Kenapa kata beliau? Kembeq napi sebab? Fali'annahu, karena sesungguhnya orang yang sedang berpuasa, mun idap, mun rasa berembe rase dengan lapah leq dunia hanya berapa jam, mun bayangan berembe kelapah dengan ahli nerake lemaq. Silaq ahli nerake niki ndeq naraq tebeng mangan sama sekali. Ndeq nerake silaq. Eleq jelo kiamat tebangkitan doang ndeq naraq dengan jauq kaputan. Araq jauq kaputan niki. Araq mate niki ane koloaq leq kantong tuan guru base adeq saq emas jauq kepeng, araq siq kebeli lemaq leq akhirat. Ndaraq. Artinya, mun idap berembe rase dengan lapah, maka orang niki akan merasakan, oh, mun bayangan berembe kelapah penduduk nerake. Jari berembe care meromboq taat, adeq saq ndeq jari penduduk nerake. Adeq saq lemaq demikian ngase leq kubur lemaq sampun kesiapan makanan. Karena orang yang berpuasa karena Allah, maka Allah sudah mempersiapkan para malaikat untuk menyambut orang-orang yang pernah puasa karena Allah di dunia. Niki dari segi niki berarti orang yang basen Ibnu Hajar, orang yang berharap bulan Ramadan niki yang liwat, berarti manusia niki bedosa. Kembeq? Karena mereka menghina, mereka tidak menghargai pemberian dan anugerah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aran wayen dateng tate ticanin misi beliau tempuhan dokter spesialis, saya sambil berawat, ane dateng. Mun ndeq naraq pade dateng, jangan perikaq rumah jari. Berarti rugi luar biasa. Tejauq dokter yang luar biasa, Allah memberikan dokter pengobatan yang paling mulia. Laguq ndeq tao rubah diriq, berarti lengeq laloq. Maka mangkin silaq sai-sai saq kayun sehat leq penyakit napi pun, insya Allah, lamun mule solah, tirut basen ulama, tirut basen Nabi, tirut napi resep dokter niki. Pelungguh lang berobat, ndeq tirut resep sehat, napa ndeq? Ndeq. Maka Ramadan niki punya resep-resep yang insya Allah mangkin niki araq doang resep-resep. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mudah-mudahan Ramadan saq mulie niki adeq saq bau jari dengan saq lebih baik, lebih bagus, lebih solah. Alhamdulillah, Allah icanin pelungguh sami kesehatan, keafiatan, kesempatan. Mudah-mudahan maraq baruq doek matur, ndeq naraq angen tiaq lalo Ramadan. Lebih-lebih base ulama mengomentari niki karena benci, gedek, ndeq demen isiq ibadah-ibadah saq araq leq bulan Ramadan, fayakhsya minhul kufru. Maka dikhawatirkan, ya Allah, dikhawatirkan, ditakutkan orang niki ada sifat kekafiran di dalam diri. Onyaq-onyaq mau mati, mati dalam keadaan kafir. Kenapa? Karena berarti belum menutup diri dari Allah Subhanahu wa Ta'ala selama bulan Ramadan. Rugi. Pelungguh sampun wikan keutamaan-keutamaan Ramadan dan bukan tugas dewek menyampaikan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kereng-kereng lebih-lebih bulan puase adeq saq ndeq lupaq tu bejase Nabi Muhammad. Kereng-kereng selawat ojok Rasulullah sebagai bukti salatan basen Sayyidina Umar niki berselawat laeq, salatan takunu laka ridhaa. Ya Allah, selawat niki adeq saq jari jalan ride ojok dewek. Walahu jazaan, dan bagi Nabi Muhammad enggak nengkah tao balas hanya sekedar selawat, ngirimkan doa. Wa lihaqqihi minna adaa. Maka karena berhak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu mendapatkan doa selawat dari pelungguh. Maka lamun lupaq niki jaq tedoa mesti Nabi maraq dewek matur saq lain. Orang yang disebut nama Nabi Muhammad tidak berselawat, maka kecelakaan bagi mereka. Orang yang mengingat Nabi Muhammad dia berselawat, orang yang jauh dari Nabi Muhammad, orang yang tidak kenal dengan Nabi Muhammad, orang yang lupa dengan jasa Nabi Muhammad, maka orang tersebut akan berada selalu dalam keadaan hina, celaka dunia, celaka akhirat. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah, maraq bahasa beliau hadis yang los doang. Nabi bahasa adeq naraq jari oleh-oleh. Oleh-oleh, lamun oleh-oleh Lailatul Qadar jaq lemaq, insyaallah. Karena ulama niki bedoe resep. Ia pun mauq Lailatul Qadar, laguq mangkin ia matur ndeqman maq, karena Lailatul Qadar niki tentu bete 29 sampai 30. Mun mangkin matur lemaq lupaq. Maka saq lain saq mangkin matur. Insyaallah mun hadir di kemis saq muri dan niki mujarrab kata ulama. Dan resep dari ulama niki ndeq belo-belo silaq dua hal doang. Laguq insyaallah lemaq kemis saq muri. Mangkin niki adeq saq nunas keberkahan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani saq karang niki, kemudian disarah oleh Imam Syekh Muhammad Ibn Umar Nawawi Al-Jawi Al-Bantani. Niki guru siq selapuq guru araq di Indonesia. Niki aran Nasaihul Ibad, nasihat-nasihat buat seorang hamba. Karena sampun bahasa Rasulullah, "Ad-dinu an-nasihah." Agama niki saling nasihat. Kembe? Karena hanya satu-satunya amalan yang khusus buat Deside Allah. Dewek sampun matur pertemuan saq usah sembahyang ya Allah karena pelungguh, sebab sedekah, kemudian zikir, tasbih, selapuq. Napi bahasa Deside Allah jawab, selapuq baruq ojok side doang, lain bih saq ojok aku. Maka akhirnya Allah mengatakan, "Ya Musa, pernahkah engkau mencintai wali-waliku karenaku? Pernah kau memerangi musuh-musuhku karena aku?" Arti mangkin Nabi niki ican nasihat, ican wejangan di pelungguh gara-gara Nabi mencintai pelungguh karena Allah. Tuan guru menjadi pewaris para nabi, ulama menjadi pewaris para nabi, datang penasihat karena Allah. Pelungguh melumbar niki karena mencintai wali-wali Allah, mencintai kekasih-kasih Allah, demen saling periah, saling tunah. Maka niki amalan yang paling dicintai oleh Allah, al-hubbu fillah, mencintai orang karena Allah, karena orang niki orang baik, orang taat, orang bagus, membenci orang juga karena Allah. Arti ndeq dapat suruh bermusuhan, tetapi membenci karena orang niki ndeq taat, ndeq bagus, benci siq pegawean ndeq manusia. Berbicara berarti adeq nasihat, adeq demen isiq pegawean, jauhan diri, adeq saq sadar manusia niki. Maka niki satu-satunya amalan yang murni karena Allah. Maka Rasulullah dapat kemuliaan. Nabi Musa niki lah iye isiq ampun mauq mulia. Dewek sampun matur Nabi Musa ketika Rasulullah niki turun taek nunas ruen napi aran keringanan sembahyang, basen ulama, kembe Nabi Musa demen laloq. Demen turun Rasulullah saq lain kan liwat. Liwat Nabi Adam ndeq tesapaq, ndeq tebaraq. Laguq Nabi Musa jaq mun ketuan doang. Pire teperintah? 50, wah, ndeq kuat umat. Umat doang ndeq kuat. Tulak malik bas. Padahal leq nabi-nabi niki araq, leq langit pituq araq Nabi Ibrahim, langit terus araq. Laguq Nabi Musa doang saq paling demen bedait kance Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iye base ulama niki alasan karena Nabi Musa iye demen laloq leq Nabi Muhammad. Karena gara-gara lain niki. Gara-gara sembahyang ternyata buat diri, puasa buat diri, tasbih, zikir, baca Quran buat diri, ternyata satu-satunya ibadah yang khusus yang diperuntukkan kepada Allah adalah mencintai seseorang karena Allah, membenci seseorang karena Allah. Maka Nabi bahasa beliau, qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa ulumi masyayikhina fid daraini. Amin. Napi basen beliau, wa an Syaqiqil Balkhi, dari seorang ulama, niki masih satu orang dengan sapi yang nasihat yang sebelumnya. Napi basen beliau, annahu qal, beliau berkata, "Talabna khamsan fawajadnaha fi khamsin." Kami mencari lima perkara. Arti selama menuntut ilmu, selama berajah, muk pite resep, bas. Muk pite lima hal. Ternyata saya dapatkan lima perkara niki di lima perkara. Arti muk pite berembe care adeq saq meniki, muk dait niki. Maka kata beliau, saya mencari lima perkara dan saya dapatkan di lima perkara. Yang pertama kata beliau, "Talabna tarkadz dzunubi fawajadnahu fi shalatid duha." Kami mencari berembe care adeq saq mampu tinggalan maksiat karena berat. Saya mencari bagaimana caranya agar saya ringan bilin maksiat. Adeq saq mai idap bilin maksiat ndeq berat lalo. Bagaimana agar saya mampu meninggalkan maksiat? Ternyata resepnya di satu hal, bahasa beliau, "Fawajadnahu fi shalatit duha." Mudait resep bagi orang yang selalu menjaga sholat duha, insya Allah tao jaga diri mele maksiat. Laguq napi niki bukan hanya sholat syariat doang, tapi sholat hakikat juga. Hakikatnya dia sholat zahiran wa batinan, luah dalem, loke isi. Napi maksud niki? Adeq saq ketika sholat pelungguh sami hakikatnya untuk mengingat Allah, agar menghadap kepada Allah, berarti leq luah sembahyang menot masih. Dendeq pas sembahyang doang tot solah, tot meran, nggih, datu base. Laguq lamun luah sembahyang, berikat. Kan niki kurang bagus. Dengan saq paling kurang ajar, leq julun pelungguh meniki bedoe menantu, nah. Bedoe menantu leq julun, ya Allah, ampun. Nggih, mati. Leq muri mu tetongke. Leq muri tekenje, demen ndeq? Ndeq demen. Maka begitulah orang yang sholat, laguq leq luah sholat meniki. Maka orang yang betul-betul menjaga sholat duhanya, pire kelueq saq temanikan, base dalam riwayat, "Sholatlah, wahai Bani Adam, fi awwalin nahar, sholatlah kepadaku empat rakaat di awal jelo, maka kafaituka, maka yaq cukupan." Artinya jaga dan seterusnya. Maka niki base beliau resep mempite selama niki saq aran ninggalin maksiat berat. Berat. Lamun gawe solah ringan, selapuq tao. Tapi meninggalkan maksiat niki tidak bisa dikerjakan kecuali oleh orang-orang yang abrar, yang bekti kepada Allah. Dewek sampun matur, misal, saq aran dengan ninggalin maksiat ringan, gawe solah, aran mangkin gawe maksiat, bareh ya istighfar, unin kampunan siq Deside Allah. Napi base Nabi misal, saya ucap subhanallah, tasbih, takbir, tampunan dose walaupun penoqan maraq kowong leq laut aye, wajar lemaq gampang. Air meringanan, maka meninggalkan maksiat niki berat, mun gawe solah selapuq dengan tao. Mangkin maling, korupsi, jahat, lemaq tene sedekah, santunan anak yatim, wah, tampunan, wah. Lemaq santunan fakir miskin, lemaq umrah besok dose. Ternyata gawe solah selapuq dengan tao, lengi atau bagus manusia. Laguq lamun ninggalkan maksiat, maka tidak akan bisa dikerjakan kecuali orang-orang yang betul-betul dekat dengan Allah. Maka adeq saq kuat tinggalin maksiat, maka jaga sembahyang duha. Insya Allah, lamun tetu-tetu care tegar ie tegawe, insya Allah deme tiaq gawe maksiat, ane baruq gaq sembahyang duha, baruq gaq sembahyang gerah gaq gawe. Ya pun dalam hikmah peristiwa Isra wal Mi'raj niki base ulama, kenapa Rasulullah dimi'rajkan minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa? Keben leq bale gedeng leq kebait. Karena yang sahih riwayatnya, Rasulullah sedang mesare leq hijir Ismail. Kenapa kata ulama, adeq saq irup niki adeq saq berkah solah tejaga siq Deside Allah, mulai leq masjid, selesai leq masjid. Artinya mulai dari ibadah, diakhiri dengan ibadah, maka pertengahannya niki berkah. Karena Nabi base ulama, maka masjid niki dikatakan masjid, arti niki karena tempat sujud. Karena kenang-kenangan manusia saq paling baik, saq paling solah, saq paling menenget lemaq lamun wah mati, enggak. Silaq pelungguh mungkin kenang-kenangan paling solah, pas mulai merariq, solah mungkin simparan, pas bejangkep, pas melumbar umrah, pas melumbar misal ke pantai, pas mulai beberaian, pas saling nyangkong, napi pun kenang-kenangan niki, selapuq kenang-kenangan saq memparan solah niki yet dupaq, enggak kenang-kenangan paling maiq, paling nikmat, lamun sempat sujud kepada Allah. Enggak, saq lain jadi naraq solah. Karena niki base Deside Nabi, "Aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi fahuwa sajid." Maka waktu terdekat, masa terdekat, dan tempat terdekat saq paling deket manusia kance Tuhan adalah ketika mereka sujud. Berarti lamun tuah sujud, alhamdulillah berarti leq dunia sampun deket kance Deside Allah. Maka nikilah base, berarti base ulama, muk pete berbicara adeq saq ringan, gamaq tinggalin maksiat, adeq saq kuat mampu meninggalkan maksiat, saya mendapati resepnya di sholat duha, jagaq sembahyang duha. Insyaallah, lamun jagaq dia, demen tiap hari, oh, wah, baru sembahyang kerak, iye puruk. Leq bale wah sembahyang, araq rase takut sekediq. Kemudian bahasa beliau yang selanjutnya, "Wa talabna dhiya'al qubur, fawajadnahu fi shalatil lail." Kami mencari, selama niki kami mencari, berusaha mencari, pete berembe care aden saq terang kubur. Apakah pulung sami mesen leq Tuan Guru lemaq kuloq neon, Ustaz? Kuloq dilah lemaq nggih. Pasangaq listrik leq kubur lemaq adeq saq terang kubur. Eh, dakaq-dakaq listrik aji semiliar tetep peteng kubur niki. Karena napi? Karena alam berbeda ndeq napi kubur niki. Maka bahasa beliau, kami mencari bagaimana agar cahaya kubur niki, adeq saq kubur bercahaya terang, adeq saq mai idap. Bahasa beliau, "Fawajadnahu," kami mendapati resepnya, kami mendapati solusinya di napi? Sholatil lail, lamun kau jagaq sembahyang malam. Maka enggaq terjaga sembahyang malam mangkin napi? Enggaq, bulan Ramadan, coba bulan saq lain. Mungkin berikaq. Tetapi lamun bulan Ramadan, mele kayun ndeq kayun, pasti dia jaga terawih. Maka niki termasuk qiyam, niki hitungannya qiyamul lail. Apakah mangkin tahajud niki jaq baru, niki tahajud saq aran tahajud, niki jaq lamun setelah tidur. Oh, paling tidak mangkin sudah mulai latihan. Latihan sembahyang, maka lamun betul-betul ikhlas mangkin karena Allah, betul-betul niki solah care sesuai dengan perintah agama, imanan wahtisaban. Beriman bahwasanya niki tatawuan niki murni hadiah dari Allah sembahyang malam niki. Wahtisaban, dan betul-betul mengharap pahala dari Allah, balasan dari Allah. Bukan karena lamun ndeq terawih bareh, ndeq teparan rajin masih batur gubuk, berarti gara-gara manusia. Tapi murni terawihnya karena Allah. Maka nikilah orang yang nanti setelah Ramadan, insya Allah tao jagaq sembahyang malam. Lamun tuah biase jagaq sembahyang malam, insya Allah kubur lemaq terang. Ndeq nyaq peteng, ndeq nyaq. Kemudian selanjutnya niki saq kedua. Saq pertama baru tadi mula mencari berbicara tadi saq kuat tinggalan maksiat, solusinya, resepnya niki adalah jagaq sembahyang duha. Berbicara bahasa beliau, kami mencari selama niki bagaimana caranya agar kubur kami nanti setelah meninggal terang benderang, kami dapati solusinya, pemecahan masalahnya adalah leq sembahyang malam. Karena bahasa di sudah aqimis shalah dalam riwayat, aqimis shalata liduluki syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Sampai malam, dalam riwayat, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka. Maka dari malam niki hampir, dan banyak sekali faedah-faedah salat malam. Maka lamun wah araq, kenapa niki diganti menjadi cahaya oleh Allah? Karena ketika malam niki petang dunia. Maka petangnya niki diganti oleh Allah dengan cahaya di dalam kubur. Muhammadun Nabi, laguq lamun nakat leger jaq lupaq. Nakat kededap jaq lupaq. Apalagi bedait kance malaikat, mangkin ndeq kenal. Pelungguh doang silaq lancar mangkin tegel malaikat masih kepusit. Niki banci manusie doang leger. Apalagi malaikat kance lebih-lebih saq bejawab ndeq niki. Karena yaum nakhtim ala afwahihim, niki wah ndeq tao kembe-kembe. Saq jari ngeraos adalah wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum, yang menjadi saq jari ngeraos niki adalah hasil perbuatan dan hasil langkah kaki pelungguh selama niki. Artinya perbuatan saq biase leq dunie. Maka napi resep base beliau, apakah yat apal leq dunie kereng-kereng? Apakah yat tetep milu betukaq? Apakah yat koloq konsepan, lemaq lamun mate koloq milu kain kapan, mukarram? Ie care jawab malaikat, base beliau nenten meniki. Tidak meniki care. Tapi kata beliau, "Fawajadnahu," kami dapati resep agar gampang menjawab pertanyaan Mungkar Nakir, "fi qiraatil Quran," yaitu dengan senantiasa membaca Al. Lamun tuah baca Quran, niki berarti pelungguh merempes komunikasi dengan Deside Allah, maka malaikat niki makhluknya Allah. Lamun wah neneq saq ipin kancet normal biasa, aran wayah lamun wah presiden kancet, mun saq kancet deket, mun saq kance ajudan jaq, lalu gampang. Coba lamun dia deket kance presiden, begaq legeran bedait kance Paspampres, Paspampres nih. Lamun dia biasa bedait kance bupati, begaq legeran bedait kance ajudan. Laguq lamun tuah kenal kance bupati, terkenal pelungguh, oh, ni aja gampang. Maka begitu kata beliau resepnya, adeq saq gampang jawab pertanyaan Mungkar Nakir, maka jagalah kami mendapatinya fi qiraatil Quran. Mudait resep lamun rajin-rajin baca Quran. Laguq tiang ndeq tao ngaji, Tuan, telat, makin berajah. Maka baso lamaq mbe-mbe saq tehapal. Mbe-mbe saq bau tebace, lebih-lebih base Nabi sallallahu alaihi wasallam, araq due hal kanzain, kunuzain, niki due pusake saq khusus ticanin buat umat niki, lam yu'taha. Ndeqn wah lam tu'ama, ndeqn wah ticanin umat-umat saq sebelum. Umat Nabi Adam ndeqn wah ticanin. Umat nabi-nabi sebelum ndeqn wah. Khusus juk umat niki, yaitu surat Al-Fatihah kance ayataini min khawatimi suratil Baqarah. Surat Fatihah kance due ayat leq akhir surat Al-Baqarah. Sai saq tao jagaq base Nabi niki setelah Isya. Niki akhir surat Al-Baqarah, kafatah, Allah akan cukupkan malamnya. Allah akan cukupkan dari siang sampai malam. Seandainya meninggal, laguq terbiasa baca amalan wirid-wirid niki, maka insya Allah menjawab pertanyaan malaikat, kacang. Laguq lamun dituah jaq begaq, lemaq ke pusat. Mangkin doang silaq nemu piaq taken pelungguh, "Man rabbuka?" Ina, jawab coba. Allah. "Man nabiyyuka? Wa ma dinuka?" Nah, alhamdulillah, coba tutup sungap. Tutup mulutnya. "Man rabbuka?" Dia tao jawab soal. Karena niki tutup, saq bejawab adalah hasil perbuatan. Lamun wah niki biasa baca Quran, komunikasi dengan Deside Allah, maka base mulakin niki, "Fala yufzi'ak," dendeq takut, dendeq meleger. Kembe, fa innahuma, malaikat Mungkar Nakir, khalqun, mereka juga makhluk daripada makhluk Allah, kama anta khalqum min khalqih. Iya, ni tukang talqin niki. Dendeq takut, dendeq meleger, dendeq pupuh, santai wah. Malaikat niki malik makhluk Deside Allah, pade maraq pelungguh masih makhluk Deside Allah. Yat kembe takut juk ajudan, man ajudan masih manusia, presiden masih manusia. Lamun tuah rajin, lamun tuah dekat kance presiden, ajudan, nomor sekian. Laguq lamun dituah maraq baru, maka base ulama laeq, lamun yaq mele komunikasi juk Deside Allah, maka sai solat. Sembahyang, komunikasi. Yang bicara dengan toaq laeq, lamun kayun telpon Deside Allah, unin ya gampang, 24434. Subuh, ayo cara Cina niki. Dua rakaat, empat rakaat, empat rakaat, telu rakaat. Niki nomor telpon base ulama. Lamun mele, base beliau, adeq insya Allah tenaq ngeraos. Baru niki lamun tiang pelungguh kayun, berarti kayun bejulu sembah. Laguq lamun kayun Allah lawan pelungguh sami ngeraos, berbicara, curhat, maka saya membaca Al-Quran. Karena Al-Quran niki kalamullah, ucapan Gusti Allah. Kemudian yang selanjutnya, wa talabna 'uburas sirat. Kami mencari berembe care kadiq saq lancar lemaq lewat jembatan. Karena selapuq tiang liwat. Selapuq, sai-sai, ia liwat doang. Selesai timbangan, selesai napi pun, tetep ia liwat jembatan. Ia ton betul-betul murni niki kebersihan. Kembe, karena leq bawaqan niki jurang nerake doang. Maka sebagus-bagus engkau solah laguq lamun yaq ruen jembatan, maka jembatan niki base dalam suatu riwayat, bulu saq paling kodeq siq serioq, masing-masing dengan beda penyerioq. Tapi ada yang melihat bulu niki tepelah sampai sekian. Siq cara jembatan niki siq goyang lamun kurang-kurang. Maka orang yang pernah meniki, meniki jaq araq care. Maka base beliau berembe care adeq saq lancar lemaq nyewer kesur, adeq saq pelai santai liwat jembatan. Kata beliau, "Fawajadnahu fis shaumi was sadaqah." Kami dapati resepnya adeq saq gampang lemaq lewat jembatan niki, jagaq puase, jagaq sedekah. Kembeq? Karena nikilah saq jari penolong lemaq. Saq aran jembatan, lamun sekeq doang tem betegel, begaq masih. Laguq lamun due-due tem betegel jari jagaq sepuase sebelah, sedekah sebelah, maka insya Allah ndeq piaq teriq silaq, tejagaq. Maka kata beliau, "Saya mendapatinya." Kembeq niki jaq due, saq lain sekeq-sekeq doang. Karena puase niki, karena napi aran jembatan niki teibaratan lamun jembatan saq solah niki lamun bedoe due penentang. Karena lamun sekeq doang, bayangan pelungguh, misal sekeq jamban, mu saq aktif saq kiri doang, saq kanan ndeq bedoe ime, begaq lagi masih. Maka jembatan niki adin saq bagus, adin saq due kiri kanan. Maka saya dapati caranya, resepnya adin saq lemaq gampang lewat jembatan niki, maka saya dapati resepnya dijagaq puase, jagaq sedekah. Adin saq betul-betul karena Allah. Kemudian saq terakhir, bahasa beliau, "Wa talabna zillal arsy." Kami dapati, kata beliau, kami mencari bagaimana agar lemaq jelo kiamat niki pulih ticanin naungan Deside Allah. Adin saq araq jari payung lemaq, adin saq araq jari atep, adin saq araq jari naungan, mencari mangkin, dari bahasa Indonesia. Tapi naungan bahasa Sasak kan kurang. Tero betul. Adin araq jari baut lemaq jelo kiamat. Kenapa niki kembeq? Karena dunie saq mangkin nenten maraq dunie, dunie saq lemaq kiamat nenten maraq saq mangkin. Mun mangkin panas jelo mending araq loloan atau bebau, araq bangunan, beduit mobil ber-AC, beduit bale ber-AC, dengan penyala AC, beduit kelambi araq siq beteduh dan seterusnya. Laguq lamun jelo kiamat, dunie niki sudah rate. Ndeq araq napi-napi sekeq-sekeq. Mbe tame pite payung, pite terop silaq. Ndeq araq, muq jelo niki leq atas tendes manusie, leq atas ulun manusie. Berembe panas. Tetapi base beliau, saya mencari berembe care adeq saq selamat, adeq saq bau lemaq leq jelo kiamat ketika matahari niki berada di atas kepala manusia, bahkan dikatakan sampai ada yang saking panas, saking tekus, araq saq tekus, aiq tekus sampai nain, cokor, sampai betis, sampai penuh. Panas. Pribadi-pribadi masing-masing beda-beda. Atin beda-beda seni idap. Ini dia beda mekoran kan pada sekeq taon. Bau. Contoh mangkin hawe solah laguq lamun sakit. Itu dengan kena telih pelungguh kena panas. Dengan kena panas pelungguh kena telih. Padahal taoq pade begitulah keadaan lemaq jelo kiamat. Maka mencari mepite berembe care adeq saq bau jelo kiamat, fawajadnahu fil khalwah. Kami mendapatinya di mengasingkan diri. Arti perlu luangan waktu khusus munajat juk Deside Allah. Araq waktu khusus. Ndeq kanggo campur kance sai-sai. Lamun ndeq tuah khalwat niki sampai ada thariqah khalwatiyah namanya, khusus berkhalwat. Maka lamun manusie ndeqman berkhalwat sama sekali seumur hidup, artinya menjauhkan diri dari orang, menjauhkan diri dari dunia, menjauhkan diri khusus munajat pelungguh kance Deside Allah. Maka napi resep base ulama niki laeq, araq niki masih di awal Nasaih Ibad niki, diriwayatkan, kami mendapat ijazah dari guru-guru kami, kata beliau Imam Nawawi Al-Bantani. Napi base resep, sai-sai saq tau bace, Ilahi lastu lil si ala taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirun azimi, wa amilni muamalatal karimi, wa tsabbitni ala nahjil qawim. Maka napi bahasa beliau, wa qad ajazani ba'dul fudala, maka telah mengijazahkan kepadaku, niki dari guru ke guru sampai kepada yang pertama kali mengijazahkan, an aqra'a, adeq saq bace baruq niki, ba'da shalatil jum'ah, setelah sembahyang Jum'ah, sab'a marrat, adeq saq mane-mane pitu kali, ie taoq berkhalwat silaq lamun ndeq tearaq jauq jelo saq lain. Karena kembeq Jumat kan rate-rate kosong. Kalau kadang pernah assalamualaikum, assalamualaikum, bubar, pecat, bubar manusia. Padahal enggak, kalau dia khalwat khusus, Ilahi lastu lil firdausi ahla wala aqwa alan nar. Baca terus pitu kali setelah niki bahasa beliau. Insya Allah, lamun sempatan diri khalwat, menjauhkan diri dari segala jenis kehidupan, entah senine, anak, pokok jauq selapuqan, yang ada hanya pelungguh dengan Allah. Khalwat. Arti ndeq perlu harus ya, misal pelungguh jeguan ni. Saran khalwat niki pelungguh leq gedeng, pokok ndeq pikiran selain Allah. Saran khalwat niki ndeq perlu harus menyendiri takut di Gunung Rinjani. Pelungguh berada di tengah serame peken, laguq pelungguh hanya pelungguh dengan Allah niki juga khalwat hitungan. Ndeq perlu harus nyebu, tapi pelungguh hanya munajat dengan Allah, lebih-lebih lamun bau masih colah. Niki lebih sempurna. Karena laeq Rasulullah niki sebelum jari nabi, maka beliau yatahannas. Niki bahasa beliau mengasingkan diri dari keramaian manusia, lebih-lebih bulan Ramadan dan jerobo. Ya pun Ramadan niki ya pun sunnah iktikaf. Maka perajah napi cara-cara iktikaf sekenaq, lamun subul, lamun nyaur bengkah-bengkah batasan niki berarti pelungguh mengasingkan. Maka saya mencari, kata beliau, kami mencari agar mendapat naungan arasy-Nya Allah di hari kiamat, dan kami mendapati rahasianya di berkhalwat, mengasingkan diri kepada. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, niki lima nasihat dari beliau. Ronggok ndeq? Ronggok atau bareh ronggok pernah lalu, lupa. Allah, dewek ulang niki sekediq, baru niki makan lima resep niki jaga solah-solah. Insya Allah niki dokter spesialis, lamun tuah terut, insya Allah berguna. Laguq sai-sai leq besuntik, mbe lumbar meroaq, laguq lamun perikaq nakal tesuruq niki telarang meniki mut langgar, jadi sehat-sehat masih. Maka niki resep dari beliau, bahasa beliau napi bahasa, "Talabna khamsan fawajadnahu fi khamsin." Kami mencari lima perkara, ternyata saya dapatkan di lima perkara. Niki penting saran ilmu niki. Karena dengan ilmu manusia ndeq lupa, lamun wah ndeq lupa selamat. Karena penyakit paling bahaya lamun wah lupa manusia, maka bahasa Deside Allah, "La takunu kalladzina nasullah." Sai saq dendeq jari manusia saq lupa, lebih-lebih lupa juk Deside Allah, fa ansahum anfusahum, maka mereka pasti melupakan dirinya. Saran dengan lupa, sebab kurang ajar. Ya pun bahasa dalam satu narasi niki luar biasa bagus, kembeq dengan masih maling, kembeq dengan masih zalim, kembeq dengan masih niki, masih meniki, lupa jari penyebab, lupaan azab kubur, lupaan azab neraka. Coba lamun ingat jaq, iya pasti onyaq-onyaq, kembeq lupa, ndeq wah berajah, ndeq wah tenasehat. Saran nasihat niki lamun manusia sesolah-solah, laguq lamun jarang pirengan nasihat, jarang terimaq tawasau bil haqqi, saran Allah, "Alaikum bimujalasatil ulama." Adeq saq kerang-kerang melinggih kance ulama, pirengan nasehat-nasehat agama, fa innallaha yuhyi, karena Allah niki akan menghidupkan hati-hati yang mati, sama seperti Allah menghidupkan tanah yang mati dengan air hujan. Maka mangkin niki ndeqn belabur. Lamun musim hujan, mun ndeq betaletan, jaq beda naik. Lah. Maka lamun wah dateng musim hujan, becat-becat betaletan. Lamun ndeq, ah, lemaq ku jaq murian, ndeq jaq mate, sowong mate. Empak pare, empak tanaq, manusie niki tepiaq isiq tanaq, lamun tanaq ndeq tesiram, ndeq mate. Maka ndeq toaq tiang jauq ni, tetep toaq bajang, tetep harus terima nasihat. Penter, bungul, pade tetep saq aran berajah niki tetep harus terima nasihat. Ndeq yaq sampe mati. Ya pun basen Ibnu Ahmad bin Hambal ditanya, "Pire tiaq sante, pire tiaq molah ya, ya Syekh?" "Hina tadau awwalu qadamin fil jannah." Lamun wah jamin diriq cokot pelungguh wah sekeq leq surge, taoq jaq ie tetep sante. Mangkin ndeq naraq aran sante. Terus berajah, terus berusaha. Maka nasihat niki sekedar mengulang, napi base mepete lima perkara, saya dapatkan di lima perkara. Saya mencari resep rahasia, adeq saq tao tinggalan maksiat, mut dait neleq rajin-rajin jagaq sembahyang, maka sai saq rajin jagaq betul-betul karena Allah, insya Allah ringan tinggalan maksiat. Lamun ndeq berat. Maksiat niki berat. Saq solah pire? Empat rakaat. Laguq segupuh-gupuh due rakaat. Laguq paling bagus basen Deside Allah dalam riwayat, "Ya ibna Adam, sholli arba'an." Empat sembahyangan. Leq awal matahari. Mbe waktu, mbe lo bayang waktu duha niki waktu. Dendeq sampe pelungguh gara-gara gupuh. Eh, wah telah niki mbe duha. Padahal duha niki pire engkah? Pire engkah? No, kan? Berarti piran-piran, dendeq sampe gara-gara kelemaq. Ah, dendeq kau sembahyang duha, piran-piran. Seandainya gupuh leq bangket, ndeq mauq, ah, padahal leq bangket. Pokok niki saq penting aran dia. Coba dia taoq, beparan doang, kelemaq doang, dengan sembahyang duha. Maka jagaq, insya Allah, ngoneq-ngoneq ringan tinggalin masih. Saq kedue, nomor pete resep, kata beliau, bagaimana agar terang benderang kubur. Maka saya mendapatinya di resepnya, lamun girang rempes manusie niki jagaq sembahyang. Ati mangkin mulai silaq mane-mane due wot juluq. Due rakaat, serakaat juluq mane-mane witir. Lah, semakin penoq jaq, ya, semakin terang. Au tiang jangka nengkah tao, mukarram araq due rakaat, telu rakaat, nengkah laguq bengkah lemaq keterang kubur, ya. Due wot, telu wot lah keterang. Semakin solah, semakin penoq, ya, semakin bagus. Mun meniki jaq, ya, begaq. Araq lampu sorot niki, berarti dengan sejagaq tutu-tutu. Eh, terang, wah, jerawat doang segitah niki. Artin lamun sere penoq, sere terang. Kemudian selanjutnya, berembe care base beliau adeq saq tao jawab pertanyaan Mungkar, maka resepnya niki lamun rajin-rajin bace Quran. Ndeq tao selapuqan, mane-mane mbe-mbe saq. Lebih-lebih Fatihah kance akhir surat Baqarah, ie wah jagaq juluq. Lamun ndeq tao saq lain. Kemudian saya mencari adeq saq gampang lemaq leq jembatan niki, saya mendapatinya dijaga sedekah, jaga puase. Ndeq perlu penoq sedekah niki. Sedekah cukup dengan senyuman, misalnya tao. Sedekah dengan walaupun sebiji kurma, permen, pokok jaga berbagi adeq saq biasaan diriq. Kemudian yang terakhir, saya mencari naungan Deside Allah lemaq leq jelo kiamat, saya mendapatinya, kata beliau, di mengasingkan diri. Artinya perlu khalwat sekali due. Maka lamun gedeng-gedeng, bale-bale dengan toaq laeq selalu araq bale sembahyang. Araq kamar sembahyang, mun mangkin ndeq. Mun pikiran kamar nie, kamar mandi, ruang tamu, lupaqan kamar sembahyang. Tiang bani ken meniki karena leq bale araq. Mun ndaraq jadi kamar. Laguq laeq sempat, gare-gare mena urusan, itun koloq barang-barang sine tuan, inaq keteh barang niki, niki. Minimal niki araq jari saksi lemaq leq bale niki, araq bale taoq sembahyang. Araq niki gedeng pelungguh nggih. Nah, sampai lain niki ulama besar Hasan Masyad. Niki luar biasa guru siq selapuq guru Lombok, hampir. Beliau niki leq gede niki araq men wakapan khusus taoq dengan sembahyang. Ndeq kanggo tejual dengan tukang wakaf jari leq balen mesaq. Niki saking luar biasa. Leq balen adeq saq napi, adeq saq dengan leman tame bale niki harus naraq wudu, harus naraq niki. Ndeq kanggo tame, isin tak tejaga. Adeq saq niki betul-betul bale saq suci, saq solah, jari saksi lemaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena base Deside Allah, "Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha." Lemaq tanaq niki nan saksi. Dengan saq ndeq yakin jaq napi unin, aduh berembe tanaq ngeraos tanaq, mukarram ndeq naraq elaq, ndeq naraq ladek. Aleka, kan side mbe tao ngeraos. Karena biasa lamun manusia di dunia kan tao ngeraos araq. Laguq HP silaq araq elaq. Tao ngeraos lah. Tao besaksi, apalagi Deside Allah ini nanti tao piaq niki lemaq gampang niki. Yang penting yakin tanaq niki yang jari saksi pelungguh. Bicara besaksi bahasa Nabi, "Al-yaum ya fulan Taufik unin lemaq ibnu Said, laeq jelo ni, jelo ni, jelo ni niki menggawe, niki mengkarye." Ya ampun, lamun dengan laeq niki tesunahan, lamun tiaq bangun bale tesuruq zikir, tesuruq terohan. Lamun bangun toko tesuruq zikir. Ndeq nape gara-gara adeq saq untung, adeq saq solah bale, ndeq. Karena penoq dengan mangkin gara-gara napi, wah undang tuan guru solah seleq toko, rugi toko. Anu lah kan ndeq berkah doang duit. Ndeq nape meniki sebenar. Tujuan ulama laeq niki perintah, adeq saq leq tanaq taoq melinggih bedagang bale niki araq doang tegawe maksiat ape ndeq? Gawe, laguq minimal gawe solah masih. Jari lemaq lamun kesaksian, ya Allah niki tegawe maksiat. Aku masih saksi ni ya Allah, wah zikir laeq atas. Ya ampun, base ulama mangkin saq lingsir-lingsir. Base ulama, sai saq laeq sempat gawe maksiat leq sopoq taoq, tulak juk taoq niki gawe solah. Kembeq adeq saq lemaq tesaksian solah masih. Wah, laeq perikang manusia niki atas, ya Allah, tesaksian. Wah, masih mane-mane ngucap astagfirullah leq atas. Maka pite mangkin bajang-bajang laeq bisa lupa, niki tulak mangkin lampaq. Istighfar, selawat di atas adeq araq jari saksi, insyaallah. Mudah-mudahan niki bermanfaat. Mudah-mudahan tiang musang tau sehat walafiat. Insyaallah, lemaq kami saq muri resep adeq saq pade tijanin malam Lailatul Qadar, kance masih araq nasihat beliau belo. Niki luar biasa, paling berkah buku niki sih. Insyaallah, lamun karian niki resep dari ulama, insyaallah sehat. Niki adalah dokter yang luar biasa mulia. Tapi hasil segala perhatiannya, unsur ampura agung sinampura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله الموجود في كل زمان. لا إله إلا الله المعبود في كل مكان. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المشكور بكل جنان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. لا إله إلا الله كل يوم هو في شأن. لا إله إلا الله الأمان، الأمان، الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان. يا قديم الإحسان، كم لك علينا يا الله من إحسان. إحسانك القديم يا حنان يا منان، يا رحيم يا رحمن، يا غفور يا غفار، يا أرحم الراحمين، يا حي يا قيوم، يا قوي يا عزيز، يا عليم يا قدير، يا سميع يا بصير، يا قديم يا دائم يا دوام، يا أحد يا واحد يا صمد، لا إله إلا أنت، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى غيرنا طرفة عين. اللهم سلمنا من رمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم أعنا على الصيام والقيام على الوجه الذي يرضى به رب الأنام. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بسر الأسرار الفاتحة. Inggih, wantah sampun niki matur dari titiang, matur kapiasih, nuwun sampura agung sinampura, أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.